Es koj puas muaj hnab yam loj ntim? Ntim cov no no, cov no twb ntub dej tas. Ces nqa ib qho rau yawm txiv niam tas lawm. Zoo siab na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tus niam tsev thiab, yus, kuv tus niam tsev uas peb yuav mus rau uas no Xam Nwm na yom, tab sis mas ho mus ncaj ces niam tais thiab yawm txiv lawv mus pem mus na. Ces hnub ib lab nyuag npua teb ces kuv tus niam tsev wb muab uas no ib qho nyuag nqaij npua teb no. Qhov no ces yog xuas nyiaj yuav ces raug ntau thiab na, qhov no na xuas nyiaj yuav ces twb raug thaj tsam ntawm li uas 40 dollar thiab na qhov no. Lub nyaj ko loj ne. Daim no, qhov no yog daim tawv na, daim tawv npua teb thiab. Rau qhov tias yawm txiv lawv ces lawv laus lawv nyob tsev thiab ces lawv nrhiav tsis laib dab tsi noj thiab na yom, ces niam tais nrhiav laib li cas noj li ntawd thiab xwb no ces wb kuj tshuab tau ib qho nyuag nqaij npua teb no rau niam tais thiab yawm txiv na. Qhov hnub no es lub ntuj ho yuav tshav ntuj thiab ces yuav nqa nqaij rau niam tais yawm txiv noj na. Es sawv daws ho zam lub txim pub rau wb niam txiv thiab rau qhov hnub no mas yuav mus kev deb, yuav mus puag thaum lawv nej noj hooj no mus ces mam li mus rau Mus Cab ces mus Mus Cab rau Mus Oo ces pais Mus Oo rau Naj Thawm ces mam tshwm txog Toos Thaj Vias. Ces mam li nce rau pem lawv lub zos Xam Luam ces dhau zos Xam Luam ces mam mus rau lawv lub Nas Haub no yom, mus lawv lub Nas Haub ces mus rau uas lawv lub Laj Thaib ces mam mus rau Xeev Khuam. Mus rau Xeev Khuam ces pais rau Phoos Xab Vam na, ces hnub no mas tsuas kawg pw Phoos Xab Vam xwb. Ces tag kis mas thiaj li mus rau puag Xam Nwm uas lawv lub zos hais tias yog Nab Nwm no yom, Nplog hais tias Nab Nwm no na. Ces rau qhov tias kuv tus tij laug na yuav tau ib tug niam tij puag pem los ces niam tij kuj coj tau ib tug tub, ib tug me nyuam tub los tsev thiab. Tiam sis mas lawv cov kwv tij Hmoob Yaj, lawv cov neej tsa Hmoob Yaj uas lawv tus tub ntawd lawv tsis kam tus tub ntawd rau niam tij thiab tij laug nkawd, ces lawv kom xa tus me nyuam ntawd rov qab rau lawv no ces hnub no yog hnub uas kuv tus niam tsev yuav xa uas lawv tus me nyuam mus na, ces niam tij los kuj mus thiab. Ces qhov no tham rau cov phooj ywg sawv daws ho zam lub txim rau wb thiab na. Ces peb ho sawv daws taug taug kev mus rau puag Xam Nwm los yog na yom, deb xoom kua na. Npaj ob cev khaub ncaws kiag xwb ntag na. Tuaj txog rau ntawm niam tais lawv tsev ntawm no lawm, ces kuv tus niam tsev tseem tab tom thau ib qho nqaij npua teb nqa mus rau niam tais lawv. Qhov no yog qhov peb mus saib niam tais lawv pem thiab. Niam tais thiab txiv lawv. Qhov ko ces tias kom muab tso twg no. Ces nyob ntawm ko nqa qhov ko pab ntsis kuv mam thau. Tuaj kawg, tso nyuj sib nraus puas yog? Qhov txhuv ko ces nqa pov ntawm ko xwb, pov npua dab tsi noj. Ces lawv tus neeg tuaj tos qhov khoom ne. Lawv tso ntawm ko los tau, lawv kom tso qhov ko no los. Ua tuaj ob npaj, npaj no, npaj no nqa nqaij npua teb tuaj rau niam tais lawm na, npaj no na. Hais tias yawm txiv tseem mus ua neeb lawm, tshuav niam tais nyob xwb no. Neb qhov xub nram kev na ne. Tuab ntws tuab ntws xwb ces pawg lug xwb. Cawv, txog kiag niam tais lawv tsev. Ncaj nyob zoo. No yog ib niam tais na, tuaj txog ntawm niam tais tsev lawm. Yuav mus thiab no. Seb koj puas pais mas los. Es mob li cas ho tuaj mus hoo maum no? Txiv mus ua neeb puas muaj aus taib lawm? Nyob zoo na, cov phooj cov ywg sawv daws, tam sim no ces peb tuaj mus rau Phoo Xab Vam Xias Khuam ces qhov no yog nto plaws lub dawm xam dab tsi dawm cua, ntsia ntsoov rov qab rau sab hauv zos Phaj Luj hauv Dej Liab hauv na, los mus rau sab Moos Oo kiag lawm na. Ces peb tsuas mus ncig lub tab laj Moos Oo ib pliag me me aiv seb cov niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa tod lawv ho puas muaj dab tsi muag hauv tab laj Moos Oo thiab. Qhov no lawv kuj ua tau txoj kev tsheb no zoo tsis tsawv ib yam li qhov nej pom no lawm thiab, tiam sis txoj kev ib nyuag nqaim zog me ntsis. Ces qhov no qhia rau nej tias tab tom ntsia ntsoov rau puag nram hauv Dej Liab uas yuav mus rau lub zos Phaj Luj Moos Oo na. Es ntsis txog rau hauv tab laj Moos Oo lawm no ces mam li ho thaij rau peb sawv daws saib dua ib zaug. Kho siab kawg nkaus li thiab. Cov qub neeg uas thaum ub nyob rau teb chaws no, tshuav qee leej qee tus uas tseem nyob tej zaum pom txog no thiab uas tseem nco txog tej roob tej hav no kawg nkaus li thiab. Yog li no nej sawv daws soj qab saib peb yuav taug kev mus qhov no rau puag Phoo Xab Vam Xam Nwm na. Es yuav thaij ua ntu zus rau nej sawv daws saib na. Ua tsaug ntau. Tshwm kiag lawm lub zos Phaj Luj lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Tej lub me qub zos Phaj Luj ces zoo li no xwb. Tau muaj kaum tawm lub xyoo no lawv sawv daws kuj tseg tej me qab zej hauv zos tsis luaj tej xyoob tej ntoo lawm thiab no ces zoo nkaus li uas tej me qab zej hauv zos kuj muaj hav ntoo loj ntsuab xiab xiab yam li qhov nej pom no lawm thiab. Kuj yog lub zos zoo nkauj lawm thiab na, lub zos no. Yav tas los mas tej qab zej hauv zos mas ciaj tauj ciaj nqeeb xwb, tab sis los tau muaj 20 tawm lub xyoo no ces sawv daws kuj tseg tej me xyoob me ntoo nyob ces tej qab zej hauv zos kuj muaj xyoob muaj ntoo ntsuab xiab xiab yam li nej pom no xwb. Yog lub zos Phaj Luj, lub me zos muaj koob nrov npe thiab lub zos laus kawg nkaus tiam sis zoo nkaus li kuj muaj neeg tsis tshua coob heev thiab. Yog lub zos me aiv tsawv nyob raws txoj kev tsheb li nej pom no xwb. Tiam sis yog hais txog tias lub zos Phaj Luj no ces nej tej qub neeg yeej tseem nco qab na. Es peb yuav tsis ntes tsheb thaij rau nej pom tab sis mas peb yuav thaij taug kev no rau nej saib xwb hais tias lub zos Phaj Luj nyob zoo li cas, tej roob tej hav puas txawv txav li cas los sis tseem zoo li qhov qub. Tiam sis raws li kuv xav hais tias tej zaum nej cov laus uas ib txhia thaum ub nyob lub zos no, tej zaum nej yuav tsum nco qab txog tej roob tej hav tias lub roob yog lub dab tsi nyob rau qhov twg, thiab nej paub txog tias tej no vaj tsev nyob zoo li cas thiab. Yog li no yuav taug kev thaij ib lus li no rau nej sawv daws pom xwb, es nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab ho txhob xav li cas na, cov phooj ywg sawv daws. Ces dhau qhov no, dhau lub zos Phaj Luj no lawm no ces peb tseem ho yuav mus thaij lub zos Moos Oo rau nej saib thiab. Lub me qub zos, zos Phaj Luj no mas yog ib lub muaj koob nrov npe rau nej cov laus thaum ub uas nej ib txwm hla mus los los sis nej ib txwm ua noj ua haus nyob dhau los mus na. Qhov tom no ces yog ntug zos kiag lawm. Qhov no rau tod ces yog ntug zos mus rau Moos Oo lawm na. Sab tim no ces lub cov taw tsua na. Tej me taw toj roob hauv pes, pob zeb pob tsuas tseem zoo li qhov qub. Txoj kev xyov yog txoj qub los yog txoj tshiab lawm, paub tsis zoo lawm na, tiam sis Tej zaum nej pom tej toj roob hauv pes tej taw zeb taw tsua tej zaum nej tseem nco qab hais tias yog li cas rau li cas na cov phooj ywg sawv daws. Peb npaj mus rau Moos Oom no tam sim no. Puag tim no kiag na, lawv lub zos Moos Oom los sis yog zos Naj Lam Kaus Hais. Puag tim uas cov roob uas nej pom puag tid ces nyob kiag rau lub zos Dej Taug uas yuav ntxeev rau sab toj Toom Thaj Vias kiag los yog na. Ces peb tseem yuav npaj mus rau hauv thiab. Peb mus saib lub tab laj Moos Oom ib pliag me me seb ho zoo li cas lawm. Tshwm kiag zos Moos Oom na. Ua tej lab lub zos no mas tej zaum yog lub npe hu li cas lawm. Zos Nas Nyaus los, zos Nas Nyaus, zos Liaj Ntev no lawv hais. Ces kuv tsuas paub tias Moos Oom xwb. Tsuas paub tias zos Moos Oom xwb ntag na tej no. Lawv tsis kav nyob raws kev tsheb thiab xwb. Saib na, cov phooj ywg sawv daws, ib txhia kwv tij Hmoob Amelikas ces lawv los txog nram Vias Cas mus rau Xias Khuam xwb. Lub zos Moos Oom no ces lawv pheej tsis tshua tau los pes tsawg. Tab sis lwm hnub nej los peb mam coj nej tuaj los tau na, kev tsheb kuj zoo kawg lawm thiab, tsheb kuj siv tau thiab los mas. Ces hnub twg los txog los mam coj nej tuaj ncig ua si. Txog zos Moos Oom kiag lawm. Lam yog ib lub zos muaj koob nrov npe kawg thiab tab sis zoo li no thiab xwb. Lawv ua dab tsi no coob luaj thiab lawv noj los yog lawv tuaj hnov tshuaj xwb, hnov tshuaj COVID xwb tej zaum. Hnov tshuaj thiab tuaj hnov ntawm no. Nyuj sib nraus xwb, tshav ntuj kub npaum no tseem sib nraus luaj thiab. Nej mas tsis ntev nej, nyuj sib nraus tas tas li. Mus ko thiab, thaij tas zog thiab los. Peb mus tom tab laj tso, neeg quav nyuj no, yus tsis quav nyuj ces tsis saib plaws lawm. Lub pas dej no thaum kuv txiv coj peb los nyob yeej ib txwm muaj lawm ho tej pas dej no na. Thaum Thoob Mej Xwm Liaj nyob puag sab tid, tej hnub ib zaug mam tuaj mus saib Thoob Mej Xwm Liaj saib. Peb mus ib pliag tab laj Moos Oom tso na, cov phooj ywg sawv daws na. Saib cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg cov saib sawv daws, cov caum kuv tus txiv peb cov niam txiv tub thiab niam hlob peb sawv daws, pais saib lub tab laj Moos Oom ib pliag tso peb mam li los mus rau Xeev Khuam na. Hmoob lub neej ces tsawg xyoo los nyob li qub xwb. Hauv no ces yog lub plawv zos Moos Oom kiag. Kuj muaj Hmoob coob kawg nkaus thiab na, lub zos Moos Oom no ces nws kuj tiaj tiaj tus tus xis xis nyob kawg li thiab. Huab cua los kuj tab laj lub no yog. Thaum ub mas nyob ntawm ko thiab lawv zoo laj. Tab laj Moos Oom. Yog niam voos teb chaws no mas lawv pheej nyiam tuaj sawv ntxov, lawv tias Looj Laj na yom. Lawv tias Looj Laj, tab laj sawv ntxov thaum tsaus ntuj. Kaw tas yog. Tab laj Moos Oom kaw tas li xwb. Cov khoom tom koj xwb tiag. Lawv muag khoom ub no. Tab laj kaw tas ces peb lem tsheb pem no peb rov qab los mus lauj cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no ces mus rau tim lub zos Nab Lam thiab Kaus Hais mus rau tim zos. Thaij tab laj Moos Oom ntawm ko hais tias yog li cas lawv kaw tas lawm, lawv ntshai kab mob 19 dhau. Lawv kaw tas lawv thiab nim no lawv muaj zoo kawg nkaus li. Cov muaj kuj tseem muaj txiv hmab txiv ntoo thiab mas. Koj twb noj txiv es. Hais tom no, tab laj tseem muaj. Muaj txiv tsawb thiab, koj twb noj txiv tsawb thiab. Kuv muaj hauv mas. Hauv no tsis paub sis tom peb nraub qaum tom no muaj ib thib kawg. Ntawm no. Hauv no ntshe lawv muaj txiv hmab txiv ntoo xwb. Txog kiag lawv lub zos Moos Oom lawm. Txog lawv lub zos Moos Oom, xav noj txiv tsawb thiab no ces mus xauj seb yog txiv tsawb dab tsi. Kuv xav noj tsawb hmab xwb no yog thaum no na. Lawv kuj kaw yom, hauv ces yog lawv tua muag nqaij npuas muag ub muag no na. Ces los xauj ntawm no seb puas muaj. Koj tsis yog Tsawb Hmab os? Muaj txiv mus coo thiab muaj Qhov lawv muaj nqaij thiab muaj ub muaj no xwb. Nyab lawv hu koj nyab. Tab laj mus ua, lawv kaw tag nrho. Lawv tsis qheb li. Nej tsis qheb nej lub tab laj tom no li yog? Ub, tub ntxawg, wb niag nrhiav tsis tsawb no ne. Tsis tsawb. Tsis muaj Tsawb Hmab os. Cov no cov Tsawb Dawb yom? Ib ntsis tej yuav ib thib noj tau kev. Ub, koj tuaj ua ncuav thiab? No cov niam hlob sawv daws thiab cov niam ntxawm sawv daws los sis lawv sawv daws nyob ntawm no. Es ua cas nej ho tsis laib muag tod no, tod lawv kom ua cas no? Muaj xov hoob kas. Tsib phav los ub, txhob muaj ntawd. Tub ntxawg, tub ntxawg nqa nyiaj rau. Koj tias lwm npaj wb mam noj dawb mas no mas tub ntxawg muab nyiaj rau nws. Ok. Lwm npaj nej twb muaj muag kav tsij muag, kav tsij txais mus. Yog ces tsum los nrhiav tsheb no tseem nej tsis poob thiaj tsis tsawb wb thiab. Txoj no thiaj ib nyuag ze zog no. Cov laus thaum ub ib txwm nyob zos Mus Oom no xyov puas nco qab lawv lawm. Tseem yog Mus Oom lawm, tej pob tsuas tseem nyob li no thiab xwb na, cov phooj ywg sawv daws. Ces ok, peb dhau kiag Mus Oom los rau sab ntsoov ntsoov rau Phum Npiab lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Lam tsom tsom tej roob tej hav rau nej saib dua zaug ntxiv thiab. Sab uas Phum Npiab sab laug no rau pem na, ces dhau no rau sab tod ces kwj ha tau tog rau puag nram lawv lub zos Naj Theem kiag lawm. Yog li no nej sawv daws sawv los saib ib me pliag no mam thaij lawv lub zos Naj Theem nej saib thiab. Saib na, peb ces pais qhov no rau puag tim cov npuab dub uas ruaj kawg nkaus tid na. Txoj kev no, sab qab kev no hauv ces tob tiag tiag thiab na. Txoj kev no ces tuaj lub vas hav no rau puag nram Naj Theem kiag lawm na. Tuaj txog kiag ntawm lub tsag dej zoo zoo nkauj ntawm no lawm na, cov phooj ywg sawv daws. Kuj xav hais tias no yuav nres ib pliag noj su ntawm no thiab no tiam sis zoo nkaus li uas lawv ib txhia pheej hais tias tsis tshua tau luag thiab no yom. Tsis tshua tau luag thiab ces kom peb lam nres thaij me ntsis duab no ib pliag xwb tso mus thiab no na. Ces qhov no yog ib qho uas peb nres ib pliag me me no. Tub ntxawg, ua li koj poob koj hauv na. Kuv tub txav pem koj pem no me ntxawg, txhob pais ti koj, koj tsag tob tob hauv lawm. Ces koj me ntxuav tes koj tso los peb pais. Tus niam tsev tseem mus ntxuav tes hauv los sis ntxuav muag hauv thiab yom, rau qhov tus dej no txias heev. Txias zoo nkauj. Tus dej no raws tsag siab kawg nkaus los thiab, siab zoo nkauj kawg li thiab. Mus qhov no rau pem Thab Thoom Thaj Vias pem ces yuav luag ib xuab moos thiab na, yuav luag ib xuab moos ces txog thiab. Tub ntxawg, ua yam koj poob na. Ok, koj hnab qhob noom koj muab tev los? Ha? Dab tsi os? Koj noj ib hnab los? Ntsis meb los meb mam tev rau koj. Pais ua tsheb ua ntej. Tseem mus qhov no puag nrad na cov phooj ywg na. Txog tom Nab Theem tso peb mam mus thaij ib pliag tom lawv lub zos Nab Theem peb saib thiab.